Dobra, jest, poszło intro. Dzień dobry, szczęść Boże, to ja Mikołaj. A to Metro 2033 Redux, do którego wracam po bardzo długiej przerwie. I generalnie no, co mogę powiedzieć? Nie wiem w sumie. Gram w tym momencie, oprócz tego, że się nagrywa, to gram na żywo. Nie rozmawiam sam ze sobą. Rozmawiam z czatem. Jak ktoś jest zainteresowany uczestniczeniem w powstawaniu podobnych materiałów, to zapraszam na Hitboxa, do którego link jest w opisie. Jeszcze sobie kuknę w opcję, to rozdziałka taka do live'ów. Jakość tu wysoka, SSA, które ssa. Rozmycie na małe, teselacja, V-Sync nigdy. Dobra, spoko. No i co mogę powiedzieć? Jadymy z o tym. После нашего боя с фашистскими дрезинами нам казалось, что впереди нас уже не ждет ничего страшного. Какая ошибка. Po raz kolejny byłem w błędzie. A, dobra, jedziemy na drezynie. Kurde, muszę sobie przypomnieć, co się gdzie robi. Bo już mi się troszkę zapomniało. Kurde, pitnął? Nie, leży, dobra. To są ciężkie momenty. Wow. Ja sobie delikatnie ściszę. Jest ciężej jak myślałem. Odzwyczaiłem się od tego poziomu trudności. Dobra. Na ten moment nie jest łatwe, ewidentnie. Aj. Karamba. Kurde, Artyom nie maska, mi nie o to w ogóle łaziło. Dobra, dobra. So far so good. Kurde, a gdzie jest apteczka? Czyżbyśmy... Dobra, zdejmę ta maska. Dobra, spoko. W zasadzie wydaje mi się, że... Bez mała. Ну нифига себе. Слава богу, у них дрезины не было. Слава Bogu. Miód na uszy pansłowiańskich zwolenników. Aha. To jeszcze nie koniec. Что это? Султанская тройка. Они взорвали его. Aplikujemy. Wow, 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 wow. Masakracja. Co to się działo? Au! To mi się skończą apteczki. Господи, да это же депо. Сколько я слышал о нем. Mrok. Кладбище поездов. Вот как оно выглядит. Chciałem się poszkrobać z tego wszystkiego. Ło! A, ja wiem co to.
są te pioruny farońskie. Mama. Kurde. Ładuj. Kurde. Artek. Co się dzieje? Co... Po hopku. A ty na... ten ze mną. No, różnica między metrami jest zasadnicza. To jest zrobione na... Całkiem przerobiona gra na silniku. Jedynka na silniku tak jakby... 2.33 na silniku... Last Lighta, czyli wygląda no... Dużo lepiej. I są też takie detale, że tam czasem są inne cutsceny, no i gameplay też jest rozbudowany, w sensie, że dodatki do broni i to wszystko fajnego, co było w Last Lightie właśnie. Tutaj zaimplementowano. Co jest bardzo dobrym posunięciem ze strony twórców. Masz jakąś inną broń? Nie, dobra, to mam tylko. A zanim pójdziemy do Ruły, to zobejrzymy jeszcze, co sam się dzieje. A, nie tym razem. Wiedziałem, tam są fajne rzeczy w tym pociągu, ale czy tam idzie w leś Rhein? A, idzie. Tutaj martwi faszyści. Cytując wieszcza, nawet mi ich nie żal. Nie wiem, czym zanuciłem motyw w sumie. Z Medal of Honor. Strachłem o tak mocno, że... Masakracyjnie mocno się wystraszyłem. Ale nie dałem po sobie poznać. Kurde, czają się gnoje na mnie. A nie. To był tak zwany fałszywy alarm. Czyli summa summarum mnie zaatakował. W ogóle ja mam maskę ubraną? Nie, to co ja mam na takim ekranie takie mazy, jakbym maskę miał ubraną? Przekłamanie jakieś, oszukiwańcze. No. После смерти Павла я опять остался один. И я должен был как-то добраться до черной станции. Меня там ждал Ульман. Ullman. To trochę tak po niemiecku. Z jednej strony, chociaż z drugiej niekoniecznie. Fuj! Jakie łożkliwości.
Tu będą zapewne bandyty. Jak widać te puszki. A nie, to nasi tu są. A tu jakieś błędy w teksturach. Brzydkie. В этих туннелях человека не часто встретишь. Поговори-ка с капитаном. Мы тут Taki знаешь, problem był больше też kiedyś z tym, jak to się nazywa. Иди поговори с капитаном. Z. Asasynem. Dobra, i kontynuujemy. Po awarii. Mówiłem ostatni raz o migających teksturach. A, Steama włączyłem, sorry. Umfal. Czy nie chce ktoś ze mną pogadać? Я не знаю, какого черта ты сюда забрался, парень. Но лишние бойцы нам не помешают. Проход на станцию запечатан, пока там не закончится эвакуация. Готовься к бою. Можешь забрать себе патроны, которые лежат в схроне. Теперь ты один из нас. Наш отряд зовется «Дети подземелья». Dzieci podziemia. Мы должны продержаться еще несколько минут. Dobra, tu będzie Не masakracja. буду врать. Ja już to wiemy, Это будет трудный бой. bo graliśmy wcześniej. W część pierwotną tak zwaną. Będziemy się tu bić z migączącymi teksturami. И он их не пощадит. Мы не имеем права проиграть этот бой. Motivating speech. Чувствуешь? Это еще Dał radę. Спокойно, без паники. Stay calm, no panic. To jest wiatr zmian. Tak zwany wind of change. Подъем! Все в порядке? У нас потери! Co? Sorry, nie rozumiem po Чудесный день polsku. сегодня. Скучать не приходится. Cześć Wrzasku, dobrej nocy. No, atakują mnie, atakują. Дьявол, черт, проклятие! Diabeł ciort. Praklatie. Нам конец. Бодрячком, пацанчики. Бодрячком. Врагу не сдается наш гордый варяг. Пощад никто не желает. Co pan mi tu śpiewa, panie? Пощады никто не желает. Братва, рожок меняю! Пацаны маслята вышли! Братва, рожок меняю! Dobra, ja sobie będę szporował, bo ja nie mam dużo. Tak sobie będę pykał po parę patronów. Bo mi je... Dobra. Do takich sytuacji wolałbym jednak nie dopuszczać. No fajnie, że ja już bez amunicji jestem. Masakracyjo.
Piercie, synki, No weź się, pało. Dobra, aplikuję. Nie no, za dużo ich jest. Przykrojcie. Kurde, walę po łebie. No, a to te pizdy. Kurz. No, nie lubię takich momentów. Все в порядке? O, У нас потери! Чудесный день сегодня. Ruskie byblanie. Скучать не приходится. O, Черт, проклятие! nie mają może potwory amunicji. Нам конец. Dobra, nie dupczcie panowie. Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает. Пощады... Dobra, tak ostrożnie, punktowo. Po jednej, nie więcej. Te ciulicki, co to włażą, są najgorsze. Oni potem zioną jakimś... Wydają jakiś dźwięk obesrany. Który psuje mózg człowieka. Dobra, dobra. Nie ma tego złego. Tego trzeba ubić, on jest kluczowy. Dobra. Zaś się zaczło. Tamtego prać, no! Papuga obesrana. Kurwa. Aaaa. Все в порядке? У нас потери! Чудесный день сегодня. Скучать не приходится. Черт, проклятие! Jeszcze po rusku, żeby jeszcze mówili jakoś normalnie. Nie, dobra, żartuję. Rusy to raczej po rusku, no. Нам конец. Бодрячком, пацанчики. Бодрячком. Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает. Пощады никто не желает. Dobra, ja to w ogóle mam w dupie. Oni niech strzelają sobie. A ja sobie nie będę strzelał. Chyba, że takie sytuacje są jak ta. Dobra, idą następne.
ciap, tego ciepło ładnie. Tak. Tak. A. Dobra. Меняю магазин! Я пустой! Ciulej mu! Coś tam się skrada, dziki wąż. Wąż z rzeki Szarlejka. Masakra. Zaś ty... Pis do klepy. No nie mam z czego... No kurwa. Jakie to jest pojebane. Dobra. Poszło. Zufall. Walimy w żyła. Halt. Dajne klapę. Wszystkie chłopki są martwe. To już wiem. Wszystkie Andrieje. Tot. Слишком много мутантов прорвалось через нашу оборону. Нужно предупредить Полис. Но я больше не боец, как видишь. Слушай, парень, ты должен найти нашу радиостанцию, установить связь с Полисом и поставить запись с сообщением Dobra, об dawaj. опасности. Вот она. Я готовился к этому. Удачи, братишка. Idę dalej. Nie mam czasu na romantic intercourses. Ja muszę przeć. I no nie mylić, przajać. Ktoś ciepnął ten pitfok. I sury. W sumie nie wiem co gorsze z jednej strony, te mutanty czy te ciule nazisty i te większe bandyty, komunisty. Przestań. Przestań Artiom. Kurde, te tunele w ścianach to jest zwiastun zagłady. Potwierdzone info. 100 pro. %100% proved information. Kentucky, Boston, Massachusetts. Zdupce takie fleki, nie wiem w sumie. Cymu. Po jakiemu to się stanęło? No ale... No właśnie, Kentucky Fried Chicken. Und so weiter.
są palące bomby, których używa się, kiedy następuje paląca potrzeba. Nomen omen. Także wszystko się zgadza. Że kopnął szrank. Tepich, a nie, to nie tepich na ścianie, jo, się pomylą. Dobra. Mamy tam te łone. O! Artyom to jest echte bandit. Bieremy wszystko. A nowy trochę więcej. I no nie ślecieć do takiej dziury, bo po tym się umiero. Potwierdzone info. Ej, tak padam, chyba mam déjà vu, chyba mi dupi do głowy. Ale to nie déjà vu, przecież pamiętam to, bo przełaziłem to w oryginale. Nie dupy mi do głowy. Przynajmniej to nie oznaka tego. A ja, bo nie ma luftu. Keine Luft sparen müssen. Zrobili takie przejście, a to nie ma nic. Podejrzane co najmniej. Ja no. Oczywiście. Małe szczuropodobne gówna obejsrane. O! Nienawidzę. Very much. Tam zaś nie idzie. Przeczy ta gazmaska, bo nie widzę nic. Nie, nie teraz. Artek. Artek głąbie. Jestem taki tuk. Ślecią do dziury. Kuźwa, pitnął mi. Ach, też Kazik się hajcnął. Polecę do końca w nadziei. Cio, radyjok. Aha. Nie tym razem. Widzieliście to? Cheater. Nieprawdopodobne. Cheaterstwo. Nie wystraszyłem się. Tym razem. Bomba! Oh. Wcas. Nie cierpię tego etapu, on jest durny. Durnowaty. I teraz tu że się w ogóle potracion. Nie, chyba dobrze idę teraz. A mnie swędzi ręka.
Bo to ten potwór mnie... On mnie bajsnął i mnie bez to swędzi, bo mnie zakaził. To wszystko je bez to. W to tak ślipto. To będzie ten mody, ja? Дядя, вставай, нас всех съедят! Пожалуйста, вставай! Проснись, пойдем к маме! Ты говорил, что отведешь меня к ней, ну ты же обещал! Уходи, отстань от меня! Мама сказала мне не подходить к незнакомым! Вставай, дядя, тебе больно! Он не просыпается. Он умер, да? Умер? Как я теперь пойду домой? Ты отведешь меня? Я тебя не знаю. Но если я останусь тут, меня съедят. Oj, teraz będę łaził z tym gnojem У na тебя plecach. есть автомат? Ну ладно, тогда я с тобой пойду. Так и быть. А ты будешь из него стрелять по монстрам? Strzelać pra monstra. Ну ладно, меня зовут Саша. А давай ты будешь стрелять, а я буду смотреть, чтоб сзади не To напали. jest głupie, mnie zawód. Zawód to może być, nie wiem, cieśla. Ну как же я оставлю тут дядю? Aż jak w ogóle to Я к jest нему в fach. гости пришел. Он меня хотел домой отвезти, но монстры напали. Они на него как напрыгнут. Он стал стрелять, но большой упырь его в шею укусил. Но мой дядя Шею очень укусил? сильный. Он его ножом убил. Ты не такой сильный, как дядя. Придется тебе помогать, а то нас всех съедят. Вон там! Dzięki, młody. No, genau, młody tak godochowy normalnie... On był jakiś, nie wiem... niezbędny do tej drogi. Еще один! Zaraz wiesz, coś ty się tak udupił tego mikrofonu. Ой, сзади подползает! Ten mikrofon tak się trzymie przy pysku, bo to nie jest dla dzieci Blue Yeti. Tylko normalny mikrofon dla dorosłych ludzi. Aha. Вон там! Kurde, mody by mógł... być bardziej troszkę pomocny. W paintball? Nie wiem nic o żadnym paintballu. Ła, strach mnie ogarnął. Co pan tak siedzi tutaj? Bomba! Ja tam znam swoje plany wakacyjne. Но большой упырь его в шею укусил. Но мой дядя очень Dobra, сильный. młody. Он его To ножом jest убил. już Ты przesada. не такой сильный, как дядя. Придется тебе помогать. Вон там! Dobra. Dobra. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. No i nie było się co tutaj srać. Gdzie jest ta bomba? Tutaj. Przestraszyłem, że... naruszyłem ją, a nie... Мне нельзя трогать, но там есть патрончики в шкафу. Co tam się dzieje? Coś się tam Вот в dzieje. этом. O!
Bardzo dobrze, młody. Sehr gut. Optimal. У меня тоже ружье есть. Оно в тайнике лежит. Я вырасту и достану. Но ты можешь взять пострелять. Spoko, dzięki, młody. Pusty trup. Co mi tak pląpło? Вон он, еще один. Kurde, się czuję, jakby po mnie łaziły jakieś robale, jak widzę na masce te gówna, wszystkie te muchy. Ой-ой, смотри, там дырка. Dirka. Тут нельзя гранаты кидать. Мама сказала, что тут потолок фигово держится. Эй, осторожно! Co? Вон там! Co? Młody, kurwa. Эй, осторожно! No, kurwa mać, głupie ciarachy. Еще один! Aaaa. Obesrane. Rzadziole. Вон там! Jak ten młody mnie normalnie wkurwił. Вон, еще один! No i nie mam apteczek, no i... Obesrać się. Эй, это что? Кажется, провод. Kurwa, nie bombę. O! A! Вон там! Mogę to przeskoczyć? Przynajmniej nic nie najdzie. Ja jestem martwy już, tylko jeszcze o tym nie wiem. Zaraz się dowiem. Jestem przez te strop Мы уже lighty, уходим со станции? nie Круто! widzę prawie nic. Я раньше никогда в туннеле не ходил. Мама сказала, там страшно и дети пропадают навсегда. Мама сказала, если дети уходят в туннели, мутанты их ловят и едят их мозги. И дети тогда тоже становятся мутантами и гоняются за другими детьми. Это правда? To nieprawda, matka cię oszukała. Ух ты! А что это там такое наверху? Дядя мне показывал одну картинку. Небо. Нет, небо. Это небо, да? Это как раскрашенный потолок. Я буду знаменитым. To jest niebo, Я dziecko. небо видел. Ale nieba widział. Ale mnie zaraz koichna i to jest problem, a nie tam niebo. Jak zaraz nie dostanę jakiegoś zaszczyku marihuanen, Думаешь, мы сможем попасть на nie небо? wetrę w powiekę, to będzie duży problem. Постой! Я не хочу наверх к небу. Не урони меня. Zaraz cię, mały gnoju, rzucę tam na dół. Ślecisz i się rozprętkniesz. Мой брат пообещал привезти его назад. Почему? Дура такая, почему Мама! Мамочка! Это моя мама! Пойдем, она меня ищет. Отпусти, пусти меня к ней. Puści mienia. Спасибо, брат. Ты
Ты даже не представляешь, как много значит этот мальчишка. Здорово? Без его отца дядя? нам бы не прожить. Как ты сюда попал? Если бы он потерял Дядя сына, умер, мам. Меня этот Его человек бы принес на плечах. и нас всех Я ему заодно. помогал монстров убивать. Спасибо. Мам, я небо видел. Господи, Dajcie mi apteczkę, bandyci. вам. Спасибо, вы моего сыночка спасли. Мне вам нечем отплатить. Возьмите хоть патрон. Dawaj to... Co ja jestem jakiś... Caritas parafia? Dajcie mi apteczku. Ладно, пошли. Черная станция не так далеко отсюда. Беда в том, что туннель этот ведет не в ту сторону. Так что иди. Gościu, rozumiesz, że ja tutaj umieram? Krew ze mnie się leje. У нас тут объявились новые Na монстры. zewnątrz, z organizmu wylewa mi się krew na plac. Они устроили себе укреппозицию в разрушенном здании прямо у выхода на поверхность. На Потребуję площади zażyć. подземный переход. Оттуда можно попасть на черную станцию. Ребята выпустят тебя наверх. Mało ludzi tutaj jest. Охотник. Tu muszą być jacyś handlarze. A pan akurat ładnie gra. Ale apteczka. Обмен патронов. Спецпредложение, скидки, лучшие пушки от лучших мастеров. Nie takie coś. Пули. Меняем пули. Apteczku. Помогает от всего. So Могу much. вам продать это предзаказ. Хороший выбор. No, kupiłem w końcu to czy nie? Czemu nie mogę teraz... Aha, może teraz nie można wziąć ekstra. Ну и ладно. Rozszerzony magazynek. 45 zł. Luneta z... Tłumik do strzelby. No nie powiem, najbardziej potrzebna rzecz. Co nie możecie tutaj zaproponować? Lebry. A może wezmę ten magazynek? Dobra, wezmę. Trochę amunicji sobie jeszcze pokupię. Только у нас. Лучший курс на станции. Aha, przecież to mogę letko sprzedać. Tego w ogóle nie mam. Nie używam do niczego. Sensu stricte, ani tego Ну и где też, патроны-то? ani tego. Мои-то вот. To mi jest tylko potrzebne. I to. Dobra. Тебе спасибо. Ciebie! Idi na chuj, paszą na chuj. Проходите. No, przechodzę faktycznie. Właśnie, Dark Souls. Miałem sobie... A, miałem kupić pada, nie mam pada, ale... Bez pada to się boję grać w Dark Soulsy, szczerze mówiąc. Znaczy, z padem też bym się bał. Я снова поднимался наверх, в холодные и липкие объятия мертвой Москвы. У выхода из метро меня ждала фашистская засада, но я должен был выполнить последнее задание умирающего командира и послать сигнал в полис. O, dobra. Dałem w żyłę. A! 20 minut filtrów to tam Lelo powinno styknąć. Teraz tu pamiętam, że tu będzie od zesrania faszystów.
Od zasrania. Tak, gościu pewnie miał Reich na pancerzu, bo to w końcu są naziści. Znaczy, no tutaj faszyści, nie? Ale wyznają ideologię tego niemieckiego faszyzmu, czyli nazizmu. Trzeba tu zrobić trap. Потери! У нас потери! Крышка, гад! Dobra, dobra. Потери! Skąd? Jak mogę go nie widzieć dalej? Aha. Spoko, że oni do mnie będą dupić z 10 poziomów. Z nadziemi, z podziemi, z dupy, z gówna. Bardzo to jest sprawiedliwe. No ale dobra, wojna niesprawiedliwa jest. Idzie to przeboleć. Co nie może być, że mnie to nie wkurwia. W ogóle chłopak do mnie press shotguna z takiego dystansu i on mnie trafia. To jest jakaś pierdoła. To jest jakiś flick. No ja się oczywiście nie wspinam. Chciałem zapytać, gdzie się zmienia termos. No, chodziło mi o filtry do maski oczywiście. Termos. Czemu termos? Aż mi się ta lampa rozładowała. Głupie nazisty. No, nowa maska. Nówka sztuka. Nie wyśmigano. Cii. Still bleiben. Dobrze, dużo dobrych rzeczy, przydatnych bardzo, lubię to. I like it a lot. O! Ciężkie klimaty. W niektórych kręgach prostokątne filtry do termosy. Kurde. Może to kiedyś słyszałem i mi gdzieś zostało w głowie. Ale szczerze mówiąc nie przypominam se.
Aha. No spoko, ciekawe. Nie powiem, ruska fauna i flora. To jest obiekt. Niejedną pracę można by było o tym napisać. Tu będą ludzie, jak znam życie. Aha. Some of them. Spróbuję to zrobić po cichu. Nie obiecuję, że to się uda. Jest jakiś tam nikły procent szansy. Już się kapli, czy tylko są... Jaki ja jestem ślepy. To jest szokujące. Ja bym temu facetowi głowę wsadził do dupy i bym go nie zauważył. Nie no, tu jest ciemno po prostu. Tak jest gorzej. Dobra, po cichu tego tu chyba nie zrobię, chociaż... Czy on tu podejdzie? Dobra, chyba idzie. Опять! Сгорела, зараза! Интересно, в этом супербункере их лампочки есть? Хорошо бы. Jak rzuciłem w niego nożem, to mi coś... z sufitu spadło. Ale... imersja. Muszę filtr zmienić. Artek zaraz... z arytmii odpierdoli. Jakby to zrobić tutaj mądrze? Bo to można by pewnie pięknie po cichu zrobić jakoś. Można by tego nożem. That's how you do it. Ach, jednym się zitłech, ale to... Jeden to tam... Mogę z czystym sumieniem powiedzieć, odjebawszy perfekcyjnie. Надеюсь, это наши сменщики там идут. Я продрог до смерти. И фильтр уже на исходе. По моим часам нам еще минут 10 ждать. Скорее бы. У меня от этого места мурашки похожи.
Kurde, nie mogę go zabić, bo ten się na niego gapi. A oni tacy durni chyba aż nie są. Chociaż... Убитый. Dobra, troszkę zjebałem... Ale minimalnie, minimalnie. Ała, mnie paluchy bolą. No, tu jest można... Nie lubię tego budynku, bo on jest taki otwarty, że tu można pójść w dużo różnych miejsc. I... to mi się nie podoba. Jakbym chciał otwarty świat, to bym sobie grał w Wiedźmina. Albo w Skyrima. Dobra, nie idę tam. Artek, zmień sobie filtr, bo już robisz Darta Vadera. Przynajmniej jak mówią nuby, Wejdra. Co tam jest na dachu? A, wielki potwór. Spoko. Mógłbym mu przyczepić przyczepną bombkę. Ale mi się nie chce. Aha, tutaj jest genialny pokój pułapek, których się nie da rozbroić. Bo linki wchodzą do innych pokojów. No, gratuluję twórcom tutaj sadyzmu. Masz mamy tak? Iść by szło, iść by szło. Dobra. Говорят, дети подземелья. Если вы слышите это, наша станция Тот, кто отправляет это, Wiadomość nadawszy. Przeżywszy. Sukces osiągnąwszy. вы должны обрушить туннели. Гермозатвор не задержит их. Это был Максим Комаров. Конец сеанса. Связь. Koniec. Tu już my byli. Jak to możliwe, że jedna dupła, a reszta nie? Na moje szczęście chyba się coś zabugowało. Zabugowało obesrao.
Dobra, nie chcę siać paniki, ale chyba się zgubiłem. Tak mi się wydaje. Ten już zaczyna zipieć. O, pip pip. Dobra. Już zaczyna... Postać mi się zablokowała w ogóle, to jest... Dalej zbugowane. Tu chodzi o to po prostu, żeby wyjść z tego obesranego masakrycznie budynku. I przeżyć. W miarę możliwości. Ja tu byłem. Mamo. Mogę zejść tu? Nie. Aha. Co myślałem, skacząc na wystające z ziemi pręty? Nie wiem, doprawdy. Nie wiem. Ja bym mu zaczepił chętnie tą bombę, ale... Czy to się... Spoko, zrobił mi widok jak nigdy. Ha! Skoczyć do tamtej dziury, a do tamtej dziury, dobra, już wiem o jakiej dziurze mowa. Tylko teraz nie wiem, czy tam ta kaseta jest załadowana, tamta do tego magnetofonu. Kuźwa. Nerwuje mnie to. To jest takie monotonne w złym znaczeniu. No i zjadłeś pana, i czy ty masz godność jakąś tam w ogóle... A, nie było zrobione. Aha, chyba wskoczyć do tej dziury, no okej. Полис, говорят, дети подземелья. Если вы слышите, наша станция Ja bym go gnoja zabił, ale... Za miękkie mam serce. Nie mogę. все, кто прикрывал эвакуирующихся граждан. Вы должны обрушить туннель. Гермозатвор не задержит их надолго. Это был командир
Dobra, noch einmal bitte. Teraz, gdzie jest ta dziura? Gdzie jest ta dziura? Jestem prawdziwym samcem alfa, szukam dziury. Czy to nie było gdzieś? Ach, Artek. Masakrycznie głupia postacio, jest dziura. Aha. Teraz ten pan tam robi dyskotekę. Co im się stało? Jak oni mnie niby odkryli? Dobra, trudno. Spalę ich ogniem. Jeszcze ci taki pados fołocz. A sam zaczął do mnie strzelać. Raj. Ledwo Wolfensteina przeszedłem, tu mi wydupia facet z napisem Reich na zbroi. War never changes. No i cisza. Co? A, to jeszcze nie czas. To jeszcze nie pieniądz. Filtrów dużo. Dobra, idziemy tam, czyli możemy wejść tu za chwilę, zobaczyć co się dzieje. Łom od Gordona Freemana. Czy jest tutaj coś potrzebnego? Po co udupiać pomieszczenia, gdzie można wejść? Jak tu nic nie ma. To mnie właśnie denerwuje. Ja czuję, że oni ze mnie drwią. Nie mam kluca. Co jest tu?
To jest sień. Okej. Idziemy na plac. Tego mi było trzeba. Żartowałem. Niech oni tam sobie do niego pykają. Ja się wstrzymuję od interwencji. Czyli tak będę musiał ich wykończyć. Albo oni mnie prędzej. Wpadł na mnie człowiek z Rzeszy. Masakracja. Ile ich tam jest? 1, 2. Niech się wyżną nawzajem. Dobra. Ba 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 ba. Maska mi pęka. Lel, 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 lel. О! Теперь мне было ясно, что черную станцию уже заняли фашисты. Но раз Ульман ждал меня там, я должен был рискнуть. Tu jeszcze są te etapy coraz trudniejsze. W ogóle ja wiem, czy tu są łatwe. Эй, урод красный! Выходи! Тогда не больно убьем! Co za przypadek, że on tam stał przy tej kracie. Co za niefart. Z jednej strony. Dla niego. Pech. А что так долго? И где Павел? Неужели он... Ладно, об этом потом. Положение ухудшилось. Фашисты просто заполонили станцию. Тебе придется действовать одному, прости уж. Выруби их генератор, в темноте будет легче проскочить охрану. Вот, возьми. Я буду ждать тебя в заброшенном туннеле к полису. W polisu. Ach. Mech. Noktowizor mam, to tam żaden szpas do mnie. Mi się zdaje, że ja nawet tej puszki nie dotkłem. Dobra, patrzcie teraz. Кому все это сдалось? Ага. А кто будет детей твоих кормить? Может, штурмбанфюрер? Sturmbannführer? Что за жизнь? Может бросить все? Взять семью да сбежать на Ганзу? 2 czy 3? Ты первый, кто об этом 2. Их всех повесили. Эй, что такое? No. Z małym tam
Małą poprawką, ale summa summarum wyszło dobrze. Nie idealnie, ale bardzo dobrze. Cii. Не могу больше терпеть эту муть. Погоди-ка. А кто же будет сражаться? Kto będzie bronił rosyjskości w naszym metrze? Я с тобой серьезно разговариваю. Слушай, ну так образуемся. Давай убивать и мародерствовать только в отпуске. Злой ты человек. Я-то? Был бы я злым, пошел бы в расстрельную команду работать. Dobra, patrzcie. To się może udać. Aj, nie udało się. Dobra, zaszczel mnie. Zaszczel mienia. Aj. Dobra. Ja w tym momencie żegnam się z ludźmi, którzy oglądali to na tubę i to był mój brutalny powrót do metra. Na chwilę odpoczynku od Wiedźmina i... Stay tuned i oczekujcie części kolejnych.